Te pape ʻānani. Nō te faʻaineine i te pape ʻānani, e ravehia te pape o te ʻānani, e te pape. I teie mahana, e hāmani ʻoe i teie pape ʻānani e te haumārū. ʻUa ineine ʻoe? E hinaʻarohia te tahi mau mauihaʻa. Piti pita pape. Hōʻē tipi naʻinaʻi. Hōʻē ʻuʻumu māʻa hotu. Hōʻē ui. Hōʻē mereti. Hōʻē punu taipu. Hōʻē ʻāuʻa ʻāpoʻopoʻo. E hinaʻaro atoʻa ʻoe i te mau ʻānoʻi i muri nei. Pae ʻānani. Hōʻē rītera pape. Te tihota puehu. ʻUa tiʻa ānei te mau mea atoʻa o tā ʻoe e hinaʻaro? E hiʻo ia tāua. E haʻamata tāua nā niʻa i te mau mauihaʻa. Piti pita pape. Hōʻē tipi naʻinaʻi, hōʻē ʻuʻumu māʻa hotu, hōʻē ui, hōʻē mereti, hōʻē punu taipu, hōʻē ʻāuʻa ʻāpoʻopoʻo. I teie nei, e hiʻo tāua i te mau ʻānoʻi. Pae ʻānani, hōʻē rītera pape, te tihota puehu. ʻUa ineine ʻoe? E haʻamata tāua. Hou ʻa haʻamata ai, e mea tītauhia ʻia mā maitaʻi tō ʻoe nā rima. I teie nei, ʻa rave i te mau ʻānani, ʻa horoi atu e ʻa tāmarō maitaʻi. ʻA rave i te ui, i te pae niuniu naʻinaʻi roa aʻe. ʻA ui i te paʻa o te ʻānani. ʻA rave i te tipi. ʻA tāpū i te mau ʻānani e piti tuhaʻa, e ʻa ʻumu. I teie nei, ʻa rave i te pita. E tuʻu e piti punu taipu tihota. ʻA māniʻi i te pape i roto i te pita. E ʻa tārapu nō te faʻatahe te tihota. ʻIa tahe te tihota, ʻa māniʻi atu i te pape o te ʻānani. ʻA tārapu maitaʻi. ʻIa oti te ʻānoʻi maitaʻihia, ʻa tuʻu atu i te paʻa ʻānani tei uihia nō te faʻanoʻanoʻa i te inu. ʻA tārapu ā e ʻa vaiiho maʻa taime riʻi. I teie nei, ʻa tītiʻa nō te faʻaruʻe i te paʻa ʻānani. ʻA rave i te ʻāuʻa ʻāpoʻopoʻo, e ʻa tuʻu i niʻa i te ʻauaha o te pita. ʻA māniʻi i te pape ʻānani faʻaineinehia. Terā, ʻua oti te pape ʻānani. E nehenehe ʻoe e tuʻu atu i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, hou ʻa tāmata atu ai. I teie nei, e haʻuti tāua. Teie te mau ʻānoʻi o tei faʻaʻohipahia nō te faʻaineine i te pape ʻānani, te tihota, te paʻa ʻānani, te pape ʻānani. E aha te mau ʻānoʻi o tā te pape i faʻatahe? ʻUa ʻitehia iā ʻoe? Maitaʻi roa. ʻO te tihota anaʻe o tei tahe i roto i te pape. ʻUa vai noa te paʻa ʻānani i niʻa. ʻĀreʻa te pape ʻānani, ʻua ʻānoʻihia ia e te pape. ʻA faʻaroʻo e ʻa tāmau maitaʻi. Tē ʻuʻumu ra vau i te ʻānani. ʻA tāpiti mai. Tē ʻuʻumu ra vau. Te ʻānani. E faʻatahe te pape i te tiota. ʻA tāpiti mai. Te tiota. E faʻatahe te pape i te tiota. Tē vai ra te tahi atu ā huru raveraʻa i te mau inu monamona. ʻŌhie i te faʻaineine. E tāmata ʻoe i te māʻimi e tō ʻoe mau hoa.